Хотів би з вами поділитися, як не треба вірити в Бога, тому що Богу така віра не потрібна. Хотів би поділитися одним досвідом життєвим, мав спілкування з одною людиною, яка нині перейшла в вічність. І я спілкувався з цією людиною, я проповідував йому Євангелія, і він каже: Я був на зібранні в одній церкві. Не буду говорити, щоб не дискредитувати цих людей. Е, і, е, знаєте, мені стало цікаво, яким чином він туди потрапив. І е, він мені почав розповідати. Я кажу: як, як тебе туди Тебе запросили, чи як люди до тебе досягли твого серця? А він мені каже, е, пообіцяли, що в кінці будуть давати продуктові набори. І в мене такий ступор був, знаєте. Я кажу, а про що там взагалі розповідали? Він каже, я не знаю. Кажу, там хоч згадувалося ім'я Ісуса Христа. Каже, та наче згадувалось. Тобто, розумієте, людина прийшла туди не за Словом Божим, людина туди прийшла за продуктовим набором. І сьогодні таке повсякчас відбувається. Людей заманюють якимись е е продуктами, матеріалізмом якимось тощо, але це Ісус так не вчив робити. Хтось скаже, та Ісус вже нагодував людей. Про 4 тисячі людей, яких Ісус нагодував хлібами і рибами, і так далі. Але мова не про це. За чим туди прийшли люди? Люди прийшли, слідували за Христом за три-дев'ять земель, щоб почути Євангелія, щоб почути Слово Боже, щоб почути проповідь, щоб народитися духовно. Розумієте різницю? А коли люди потребували? Уже вони там три дня слухали Ісуса, і вони потребували йти назад. Ісус їх нагодував, бо учні підійшли, шукають далека дорога їм. Ісус не ходив і направо наліво не годував всіх підряд. Ісус ходив і годував людей хлібом насущним Словом Божим. Розумієте різницю? Ось для чого ми призвані наповнюватись Словом Божим. І хотів би зачитати Євангелія від Матвія. П'ятий розділ Ісус нам дав заповіді блаженства, тобто заповіді щастя. Хто блаженний? Тобто хто щасливий, сказано блаженні в Богі Духом, бо їхнє Царство Небесне. Хто такі в Богі Духом? Це люди, які прагнуть Слова Божого, які постійно жага до Слова Божого, не раз там в неділю, не раз в місяць людина. Послухала ту проповідь, а людина постійно прагне щоденно розумієте, скільки ми їмо в матеріальному плані, скільки ми йому разів на день. Тричі, хто скільки їсть. Так само ми маємо прагнути до духовної їжі. Далі, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Сьогодні дуже багато засмучених людей, тяжкі життєві обставини тощо. Ісус каже, прийдіть до мене, я вас втішу. Тобто Ісус, Слово Боже, має бути нашою втіхою. Далі, блаженні лагідні, бо землю спадкують вони лагідні, тобто смиренні люди, які не горді, не гордяться, а які смиряють себе під Слово Боже. Біблія говорить, Бог гордим противиться, а смиреним дає благодать. Далі, блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Тобто ті, хто прагнуть правди, хто шукають істину, Бог обов'язково таких людей винагородить. Той, хто шукає, той знаходить. Блаженні милостиві, бо помилувані будуть, коли ми милуємо, а не засуджуємо усіх довкола. коли ми милостиві до людей, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Для того, щоб нам побачити Бога, нам треба очиститись через покаяння, очистити свої серця. А блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть, коли ми несемо мир, а не війни, коли ми не воюємо з усими довкола, не ворожнеча в наших серцях, а коли мир в серці, блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Сьогодні багатьох людей гонять за правду, а люди не хочуть слухати істину. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Сьогодні дуже багато таких коментаторів, які пишуть всілякі нісенітниці, які засуджують Божих людей. І це, за це прийде покарання на таких людей. Радійте та веселіться. Нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Тобто в цьому велика радість Божа. Тому не будьте обмануті сатаною. Ніякі продуктові набори, ніякі свічки, ніякі ікони, ніякі... Релігійні обряди, ритуали вас не врятують, вас рятує лише чисте, неспотворене Євангелія. Щоденно, як сказано в молитві Очі наш, дай нам хліб насущний на кожен день. Слово Боже має бути в щоденному нашому раціоні. І заповіді блаженства для того й дані, щоб ми тестували по ним своє життя, своє серце. Тому будьте благословенні, будьте блаженні, тобто щасливі, любіть Бога та ближнього та будьте благословенні. Всем привет! Культура народа всегда зависит от того, на чем фокусируется народ, на чем фокус внимания, на чем они стоят, на твердом ли основании фундаменте, на истине ли стоят, на правде ли стоят, или так, просто по собственному какому-то хотению, желанию что-то построить своими силами, своими руками, но без Бога. Как мы видели тоже коммунизм, мы видели, как это все невероятно глобально строилось, и как оно разрушилось, и принесло просто сатанистические потом итоги войны Второй мировой. Мы видим, что очень важна вера. Во что верит человек? На чем фокусируется? Идет ли он за светом? Несет ли он любовь, милость, благодать? На этом ли он стоит в фундаменте? Если на этом, то приходит невероятная благодать в жизнь, благословение от Бога. Мир Божий уже, не земной, не человеческий, но Божий рай становится у нас на Земле. И если человек думает, что он просто поверит в Бога и все, нет. Второй пункт обязательный ⁇ это учиться верить. Потому что если мы не учимся верить, мы можем быть про просто плотскими верующими, которые делают, как Фарисеи, какие-то ритуалы, какие-то обряды и все. И которые распинают Бога в своем сердце, в своей жизни. И поэтому для Бога очень важна наша живая жертва, то есть нас самих. Когда мы уделяем время Богу, когда мы молимся, когда мы постимся, мы отказываемся от каких-то мелких наших э э э прелестей в жизни. Но мы получаем намного больше. Мы получаем освобождение нашего сердца от камней, от терниев, от грязи всей и очищаемся. И мы уже стоим не на зыбкой почве, а на твердом основании. Даже если мы и страдаем, переносим тяготы в жизни, то этот фундамент Слова Божьего истины, он нас держит, и мы переносим все. Мы переносим невероятные испытания и тяготы знаем, что те обетования и обещания, которые Бог дает, исполнится, И Он дарует нам жизнь вечную. Но для этого надо расти и угождать Богу именно плодами, спасать людей вокруг, и себя, и других, чтобы спасти. Аминь. Всем привет. В чем отличие веры от религии? Вера, она основана на фундаменте Слова Божьего. Она несет за собой плоды то есть спасаемых в церкви. Если плодов нет, если спасаемых нет, то это мертвая вера, религия. Как фарисеи, они делали все религиозно, обрядово, материально, физически, выполняли весь закон, но сердце у них было черствым, каменным, и они не выполнили две заповеди, которые принес Иисус: Возлюби Бога всем сердцем, всем разумением Своим, и второе это ближнего Своего возлюби как самого себя. Без этого в Царство Божие никак не попасть, если не будет в нашем сердце любви. Потому что Бог и свет, в нем нет никакой тьмы. И наша вера, она зависит от плодов. Если плодов нет, то какая наша вера? Если мы поистине идем за Иисусом Христом, то мы являем свет, любовь и истину, Слово Божье, проповедуем и прилагаем спасаемых к церкви. Приносим жертвы живые и угодные Богу, а не физические. По плоти никак Богу не угодить. Много вер, которые гонят христиан и убивают. Это вера Каина. Здесь нет света, это сатанинская вера. И те, кто говорят на одного плохо, на другого, на третьего. В этом нет воли Божьей, и здесь нет милости, нет любви, нет света. И значит, это бесовская вера. Если церкви опустевают, то значит одно, что там Духа Святого нету там Бог не строит, а человек пытается строить по плоти, по душевному, по личному мнению. И значит, вера уже плотская, религиозность, как у фарисеев. И нужно каждый день слушать Слово Божье, откровение, хранить, оберегать, чтобы дьявол не обольстил, не искусил. Никто не выбирал, когда, где и в каком статусе ему прийти в этот мир. Мы не можем выбрать страну, семью, где нам родиться, жить в мирное или военное время. Но у каждого из нас есть возможности права выбора, где нам провести свою вечность. Именно ты принимаешь решение. Где ты возродишься, когда выйдешь из этого тела, когда да. ты соприкоснешься с вечностью? Где ты будешь жить? Там, где будет собрано все зло, потому что Бог соберется зло воедино. Или ты возродишься и будешь жить там, где будет собрано все добро. Любовь. Милость. С Богом жить. В Царстве Божьем. И для того, чтобы чтобы ты сделал правильный выбор. Бог и послал своего Сына Иисуса Христа на землю. И для этого Бог поставил свою церковь, чтобы церковь, она возвещала и помогала людям определиться. Смотри, прямо сейчас, если ты примешь решение. Если ты соединишься с церковью. Ты покаешься перед Богом. Ты сделаешь свой выбор, скажешь. Мой выбор Иисус. И будешь следовать за Ним. Иисус прямо сейчас, тогда Он запишет твое имя в книгу жизни, чтобы твое возрождение произошло уже в правильном месте. В царстве Божьем. И не в царстве сатаны, но в царстве благословенных. Аминь. Никто не выбирает. Бажаю здоровья, доброго ранка. Знаете, Иисус Христос пришел принести истину на эту землю. Рассказал, как надо жить, что будет за смертью. Показал многие вещи, открыл понимание Ада и Рая. И это все, знаете, как бы удивительно для чего? Для того, чтобы мы сделали выводы. И создал церковь, чтобы она этим же и занималась, продолжала дело Иисуса Христа рассказывала о Слове Божьем, рассказывала о наказании и рассказывала о милости, которую Бог дал каждому человеку. А милость, что Бог дает шанс. Шанс, какой бы ты ни был, ты можешь измениться. И для этого нужно усилие. И это усилие без познания Слова Божьего, без познания Бога просто нереально. Поэтому присоединяйся, изучай Слово Божье и меняйся. Бажаю здоровья.